so. Bo, porikha khe bo, bo. Yak so. Brang le tano. Nai di, ang tini yo bo hostel wo si happhai ye taoh wo naiphai ha. Khe naiphaimo ni thing yo chung nai ye nuh ha je bo keha lintel somo. Bo lintel wo pura tong bo rod. Abo rod nrao nai ye nuh na. Abo rod wo kuno ring kroi. Bo dei khe ye se tong ou. Aro mi ang nrao no phnuh ni choung nai je bo ring. Bo ring nrao nai ye nuh khna hing ang asa khe ou bo ring. Bo totally boro wo ring kroi. Ring kroi mani rod no ha bera ye kam tang tong ou. Bo dei khe ye tang ye tong ou. Khe boro wo ang joto no phnuh nai, khe boro wo ring kroi, ring kroi mani bo khe samung tang tong ou, khe boro ring tong ye se ring sing khe abo no ong ye ma samung no total kroi, abo dei khe tang ye tong mi, bo no khe nai lintel, main lintel wo, lintel somo se, boro kuno rod ring khamo kroi. Nai di abo. Kaham khe nai di. Bo dei khe ong ye tong ou. Khe nai di. Bo nai ra di bo. Boro wo ring pho no ri nai, ring ri ya pho, bo no pho tar bai khe kha nai nangmo. Bo pho no kha ya hing bo dei khe sei. Hing bo dei khe ong tong ou. Ang tre phnuh ye thanng nai. Bo nai di bo. Bo pho hing bo ro concrete kroi mani sudu harpu bai cement sa dalao ye. Nini band khe ye tna ou. Khe ang kuno experience kroi pho no ang sisa nrao thing yo sanai, ang kromo tong khe nrao no khoma sai ou. Nini bo ring je khamo, ring sing khamo, 5 inch ni ching yo 6 inch bisi kaohlaimai ya hing ye sorkar ni je drawing mote yo tong khna, abo zaga wo boro 12 inch thaoh ya rao kaohlai thanng ha, bo pho no nrao nai nuh nai. Khe tre tre je bo nuhmo se asuh kaohlai ou, tre tre bsing yo bsa kaohlai tong ha, abo samai ya. Aro bo ye chung tre pho no nuhman chesta khe nai, nrao nai ye tong di. Aro kuno concrete duha pho kroi. Concrete kroi mani balu mosla pho se himai ya, bo harpu se. Haching ya, harpu bai cement sa dalao ye tang ye tui mi. Khe bo sara bo krung han sko. Bo nouh ktorma wo tre kma tongnai ha samai ya khou. Aro mi ang bono daidi daidi do ye tre houhgra rao phai ye zai khe phaimai khe hamnai hing ye ang ma sa ou. Kma mi nouh le naithaoma ktorma kaham no nouh le tong ou. Arpho kma hingnai nini sahka bo rangzag ong si hing dei, tokula mthai hing sa dei, sahka kchaohma kaham ma, bsing khe mungha kroi, abo dei khe ong ye tongmo ni baoh ye. Nai di, nrao bo samung brekhe jora wo ong ye tong. Ang nrao no nuh ye thanng nai. Nrao no ang ruh ruh no nuh ye thanng nai. Miya wo ang phai ou, miya wo ang phai ou, boro kuno nini cement sara wo, cement balu sara wo nini kam tangmo ang nuh ha. Khe nuhmo ni loge wo bo brekhe ong hing samo loge wo bo kta no siphung pai thanng ha. Nai di abo. Miya wo bo kroi, abo kta je bo cement sahka wo si lupai tong ha. Bodei khe ong, khe bodei khe tre bangma tongnai. Aro mi ang tre tre side yo pho no ang nuh ye thanng nai. তাদের রেলিংয়ের কাজ করছি, আমি তো গ্যারান্টি নিয়ে এখন আমার কাজ হবো, এখন ভাঙ্গিয়া দেখো, ডুপ্লিকেট পাইলে আমি রিস্ক নিতে আচ্ছা, ঠিক আছে, তো এখন বর্তমানে যে দেখছি, এটা সঠিকভাবে কাজ করা হয়েছে না দুই নম্বরে করা হয়েছে? ও তো দুই নম্বরই হয়েছে, তো আমি নিজে দেখি। তো যদি এরকমই যদি কাজ হয়, এটা, ওইটা কি মনে হয়, এটা ঠিক বনি ঘরটা? কয় বছর ঠিকবো? কি মনে হয়? কয় বছর কাজ করছে দাদা? কয় বছর কাজ করছে রাজমিস্ত্রি? হ্যাঁ। আমি তো আজ 12-13 বছর হইছে। দাদা তো ভালো এক্সপিরিয়েন্স থাকবো। তো আমি কোনো এক্সপিরিয়েন্স নাই, আমি কোনো কাজও করিনি। তো আমি বর্তমানে দেখতে পেয়েছি এখানে রড ছাড়া কাজ করেছি, কোনো জায়গায় রড বান্ধা হয়েছে না, এরকম তো দেখছি। এটা সঠিকভাবে কাজ করা হয়েছে না দুই নম্বর করা হয়েছে? একটু কথা। এখন তো আপনারা ভাঙ্গিয়া দেখছেন তো, এখানে দেখা যাচ্ছে দুই নম্বর হয়ে গেছে। আমি যদি একবার নিজে দিকে আইতাম, এক সপ্তাহের ভিতরে আইয়া কাজ দেখতাম, যদি তো একবার ডিসিশন দিলাম, মানে এরকম করিও না। আমি তো সত্যি জানি একটা বার আইয়া নামছি না। তো এখন বর্তমানে কি বলবেন, এইরকম যদি আগামী দিনে কাজ করিয়া যাই? কি মনে? যারা করবো ডুপ্লিকেট, কিন্তু তারা জানবো আমি কিতা কইছি। তাই আমরা তো আর এরকম কাজ করছি না জীবনে, আমরা এরকম কাজ শিখাইছেও না কোনো মানুষে, কইছে কাজ তোরা করো, তোরা কাজ সঠিক মতো করো। যে এখন যারা এই 2 নম্বর কাজ করছে, এটা তার নাম জানেনি? তার নাম জানেনি? না, এগুলো আমি জানবার কথা না, কারণ আমি আইবার আগে তারা আমাকে দেখে নিয়েছে। কন্ট্রাক্টরের নাম কি? কন্ট্রাক্টর তো জানি না, আমরা তো ঠিকাদার জানি, ঠিকাদার, আমরা ঠিকাদারের আন্ডারে। যে সময় এখানে 2 নম্বর কাজ চলতেছে, এই সময় ঠিকাদার উপস্থিত আছে কিনা এটা জানেন? উপস্থিত তো আসলো, তারা বেখিয়ালে মনে হয় কাজ করছে নাকি জানি। তারা তো বড় আর সব দেখেরও তো দেখছি, এখন কিতা দেখলো এখন আমি কিতা কই। এখন বর্তমানে ওই যে যেটা 2 নম্বর হয়ে গেছে, এটা এরকমই রাখলে হইব না, এটা ভাঙে কাজ করতে হইব? এগুলো তো নিশ্চয় ভাঙা লাগবে, ভাঙে কাজ করতে হইব। ওগুলো এরকম কিলা রাখবে? আচ্ছা, ঠিক আছে, তে এখন বর্তমানে যে দেখতে পেয়েছি, এটা তো পুরাপুরি ভাঙাইতে লাগবো, ঠিক না? আমার মনে হয় তো আর দর্শকও কইতে পারবো, এই তো আর ভাঙা লাগবে না, কারণ চেক করিয়া দেখো, ওই যে ওগুলো। না, না, যেটা এখন বর্তমানে চেক করিয়া দেখছি, যেটা 2 নম্বর পাইছি, এটা আবার কাজ করতে হইব না এমনি রাখলে হইব? না, না, কাজ করতে লাগবে। কাজ করতে হইব না? আচ্ছা, ঠিক আছে। ধন্যবাদ।